Excelente, seja bem-vinda a mais um vídeo li na nosso canal. Desde já me for subscreve, ativa, ativa o sino e deixa o like quase tudo semana se ainda para vídeo novo, ok? Kel sikuensia di vídeo ki sta ben parse desi fin li, koreu, kuse ki N ta fla nhos li, un konsedju, un konsedju sinplis i prátiku, ka nhos kunfia na mudjer, nhos mudjer ta fla, ta fla sô merda, bu sta ntendeu? Kel sikuensia di vídeo ki sta ben parse desi fin li, é dia ki N kunfia na un mudjer ki sinplismenti é pô-m pa ladu, nhos ben obi kuzê ki kontise, ok? Vídiu ki sta na sigi li é vídiu di kuzê ki kontise ku mi na festival di Gamboa, sigundu dia, undi ki N tinha konbinadu ku minina di atxa-l pa nu saíba djuntu, pa nu bai Gamboa djuntu. Mas riba ta pidi la, ka parse. Minina ka parse, N fla, nau, oji N sta bebe. Minina ka mutu bebe, oji N sta bebe. N kai na bebe, sô pa nhos ben txega. Nhos pasa ku mi pa nhos ben txega kuzê ki kontise, ok? Toca, toca DJ, toca eh, toca, toca, toca DJ, toca eh, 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 Vamos corrido. Eh, Hoje é o Elião. eh, eh. Olha, vai, Yoshima! Vai na camisa! Olha, vai, Yoshima! Vai na camisa! Cabeção, que que é isso, meu filho? Que que é isso, meu filho? Ei! E o Ei! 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 Ei, pá! Essa mão é Jesus Cristo, ok? Ok? Porra, eu só faria com menina de merda! Kel-li foi nos vídeo hoje da Força. Antes de na Força, subscreve no canal, ativa o sino e deixa o like, partilha com amigo também, pesca, pesca e bota mata. Ok? Kel-li se fala pa poi Emiliano MK, MC é Crota, representa o meu, já sabe, né? Mete dedo no like, dá naquele botão mesmo, subscreve e também partilha sempre com o amigo, ok? É nóis. Fui família!